Ya, ta bayendo super bon. E ta un campeonato di taekwondo, ta parti den dos. Prome parti ta Poomsae, segundo parti ta Kyorugi. E ta un campeonato internacional cu federacion ta organisando conhuntamente cu ASU den contexto di ASU Olimpiada. Awor nos tin dos delegacion cu a bin di exterior, cu nos tin e delegacion di Surinam y e delegacion di Barbados cu ta presente hunto cu nos, y nos tin seis scol miembro di Aruba Taekwondo Bond cu ta participando den e evento aki. E aña aki tabata un aña super exitoso. Nos a logra di situa den e categoria femenino, ya, nos tin un atleta den e 50 prome di ranking mundial, ya, y den e 20 prome di ranking olimpico. Anto, nos tin den parti Poomsae un atleta situa den 20 tambe den record mundial di Poomsae. Anto, ey mi ta kere un aña hopi exitoso. Nos ta bini cu algun cadete femenino cu nan a haci diferente evento, nan a cumpli e circuito panamericano cu hopi medaya di oro, hopi medaya di silver. Nos tabata den prome, di dos puesto den diferente evento. Nos a haci full ciclo panamericano y nos ta preparando pa e proximo aña pa loke ta trata Odesur, Centroamericano del Caribe y Campeonato Mundial Juvenil. Taekwondo ta creciendo definitivamente na Aruba, nos ta retomando e curso cu nos tabata tin algun aña pasa y nos intencion ta pa dia pa dia crece hopi mas. Mi ta kere muchanan a mira e movecion di federacion y e movecion di diferente scol y awor nan ta integrando y nan ta formando parti di tur e club di Aruba. Pero definitivamente taekwondo ta creciendo na Aruba. Tin hende pa agradece, nos tin en prome instancia ASU, di dos instancia Subsidy, di tres instancia nos tin CMB cu a apoya nos den e evento aki, Lotto pa Deporte tambe y definitivamente Federacion. Federacion ta un cu ta coopera hunto, haci posibel tur esaki, hunto cu referee y director di cada scol.